Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Disembor 2024. Bicí baror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. ICAF RSO Protonot larái nogoríbo dé híyan acá gorér. Mongdut mazé Mog bagi ókkole Rohingyar fara ókkol fura diyóre sái banai felér. Military Council Navy ye Mongdur doine dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol marat asé. Rohingyar sóngothóre basai loibolla só decor boidecór uzire miliyóre miting goijjé. Boidecór hóboror surki. Gázar soror hañsat Israilor fous ókkole hamla gorí ek dinor bútore 38 zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Mog bagi ókkole ICAF RSO Protonot mazé larái nogoríbo dé híyanor acá loi PNLO ukathá Bomo Kuen ukaye CNI hóboror midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Goto Disembor macór 1 taríkor din Mog bagir lidar ókkolore Cinat mazé dhaikké dé héçe hoiyé dé zana giyé. Ukathá Bomo Kuen ukaye hoiyé dé Copro mazé Cinar sódori ókkol asé, ar Cinat mazé fañs lain loiyóre gesor lain logiyé dé ekkán zaga. ICAF hoóde híyan ekkán ehón fottí toónore hókumot goré dé ekkán rastán. E toón yíanot mazé Cinaye larái nogoríbolla Mog bagir lidar ókkolore mataiyóre miting goijjé bóli CNI hóboror midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Cinat mazé Mog bagi loiyóre 1 tarík lótiyóre 3 tarík foijjonto mocuwara goijjé. UWSA loiyóre 3 tarík lóti 5 tarík foijjonto mocuwara goijjé. KIA loiyóre 8 tarík lótiyóre 9 tarík foijjonto mocuwara goijjé. 15 taríkor din MNDAA 2 lombor buji Kuku loiyóre dola óiye dé híyano zana giyé. Mog bagi ókkol Cinar loiyóre bicí bútorgua taallukat asé dé híyano zana giyé. Cinattú ehón Bormár bútore larái solér dé híin bon goittó mone hoór bóli bagi ókkolore dhahaiyóre miting goijjé dé héçe hoiyé dé zana giyé. Cinaye hoiyé dé héçe bétase hoiyóre atongobadi Mog bagi ókkol beggún ettefak óiyoré lagatar larái gorát asé. Atongobadi Mog bagi ókkole hítara elakare azadi sáñte hókumot goríbo hoiyóre acá loiyóre lagatar larái gorí zadde híyano zana giyé. Arkanot Mongdut mazé baki asé dé Rohingya ókkolor gór ókkol ar fara ókkolot mazé atongobadi Mog bagiye thaime thaime zaiyóre oin dórai diyóre furat di sái banai fela dé híyan zana giyé. Disembor macór 17 taríkor din dinor 1 baze Mongdur toónot mazé Rohingya ókkolor górot mazé ar ofisot mazé monzokká honó larái sára oin dórai diyóre fura di félaiyé dé híyan zana giyé. Mongni fara, Foyazi fara, Ali fara, Rekua duiyóre dinor 1 baze lótiyóre házuinná foijjonto lagatar oin zolat accíl dé híyan zana giyé. Rohingya ókkolor gór ókkol, ofis ókkol, duan ókkol, iín beggún atongobadi Mog bagi ókkole koumi goríyoré furat di félaidde bóli farattú Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Mog bagi ókkole yar age yó military council lore larái gorá forer hoiyóre Rohingya ókkolor gór ókkol furat di félaiyé. Ehón Mongdur toónot mazé military council ar hókumotor dormiyanot mazé honó uggúa fuzuli fúkuddáni no tákedde thaimot mazé atongobadi Mog bagi ókkole nizor mone hoóde héndila gorí goríyoré Rohingya ókkolor gór ókkol furat di féladde híyan zana giyé. Atongobadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor fara ókkol ar gór ókkol, ofis ókkol, mosóit modorasa ókkol fura donor mosú soillé Rohingya ókkole atongobadi Mog bagiye larái gorédde híin céc óile nizor fara ar nizor gór ókkolot mazé zaibolla acá gorédde tákile hítarar acá fura no óibolla bóliyóre atongobadi Mog bagi ókkole híin beggún gorédde bóli Arkanottú Rohingya ókkole perecanir sáñte Ar Visionor mazé hoiyé dé zana giyé. Ehón Mongdur uttore Rohingya ókkolore farattú, gorottú házuinná no neelibólla, biínna 6 baze lótiyóre házuinná 6 baze foijjonto no neelibólla karfí di raikké dé híyano zana giyé. Arkan Mondur doine nolboinnar atarafot mazé military kaunsil neviye dhoóñr átiyar ókkol marat asé, ar zaga zaga drone loiyóre dine rate hámola gorat asé. Atongobadi Mog bagi ókkole Mongdure kobza gorónor baade lóti Bangladecór boddoijja báiyoré faára gorédde military kaunsil nevi diyane nolboinna ar háñsurotor ate hañsé drone loiyóre Mog bagi ókkol asé dé zagar mazé sai saiyóre nevittu dhoóñr átiyar ókkol mep loiyóre thík gorí gorí marat asé dé híyan zana giyé. Dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya Rohingya ókkolor gór-duar ókkol zoliyóre furiyóre sái zargói. Dhoóñr átiyar ókkol foriyóre Rohingya ókkolor dhoóñr dhoóñr gór ókkol luksán ói zargói bóli Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Military kaunsilye nevittu hámola gorónor zoriya Mog bagi ókkol mori zargói dé asé. Ar kessú kessú Mog bagi ókkol zohóm faiyé dé héndilla yó asé. Kintu ehón foijjonto hozon mori giyói ar hozone zohóm faiyé dé híyan zana nái. Disembor macór 17 taríkor din 9 baze lóti 11 baze foijjonto marat accíl. Abbar háñzoinna 4 baze lótiyoré mogorib ottó foijjonto marat accíl dé híyano zana giyé. Kessú gór ókkol furi giyói, ar kessú pablik ókkolo zohóm faiyé dé asé. Ehón Mongdu toónot mazé atongobadi Mog bagi baade ar honó manúic nái dé híyan Mongdur elakattú ekzon Rohingyaye hoiyé dé zana giyé. Ehón Bormát soledde hálotor uore buzábuzi goríbolla bóliyoré Thailandor hókumote só decor bodecor uzir ókkolóre dhahaiyóre miting goijjé dé híyan zana giyé. Bangladecór toitta hókumotor bodecór uzir mamalar mocuwara doinna Muhammad Touhid Huseno miting íbat mazé házir óibolla buidbare Thailandor sóforot mazé niyoillé bóli hóbor mozin zana giyé. Thaim mozin aiyédde bicíbbare óibo dé mitingot mazé acá gorá zadde age Rohingya ókkolór babute mocuwara goríbo. Hóbor mozin bicíbbare Thailandor címar bazáiya Bormár decót mazé barí aiyédde hálotor uore buzábuzi goríbolla bóli Thailande bicíbbare foritoore zoruri miting matabe hoiyé dé zana giyé. Miting íbat mazé Bangladec sára Borma, India, Cina, Laos ar Kambodiya cerér decín házir óibo dé ar Bormár hálotor uore kule hale buzabuzir babute mocuwara gorá zaibo. Miting íbar babute Bangladecór boidecór uzir mamalar mocuwara doiya janab Muhammad Touhid Husene mongolbare hoiyé dé, Thailandot mazé Bormár babute buzabuzir mocuwara óibo dé híbat mazé añár mul moksud ar ejenda óiye dé Ruáingga ókkol nizor nagi hára decót mazé hók loiyóre hefazotor sáñte wafes zai fara. Touhid Husene aró hoiyé dé, ehón Bormát mazé laráir halot, ze honó zagat mazé endilla larái solédde halotot mazé boóut ham, bicí báfi sintiyóre ham gorá foribó. Montor laráir halot lagatar notáke dé, étolla honó mosibot noó dé héndilla goríyoré ham gorá foribó. Ar Bangladecót mazé sára loiyé dé 1 miliyon 3 lak Ruáingga refuzi hámaha ítarare kule hók loiyóre hefazotor sáñte wafes zai fara foribó. Montor larái solédde halotot mazé noó bóli Muhammad Touhid Husene hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gázar soror hañsot mazé Israilor fous ókkole hámela gorí ek dinor bútore 38 zon Folostini mari félaiyé, aró 203 zonor uore zohóm faiyé bóli Gázar seheti edaraye hoiyé dé zana giyé. Israile gíri rakíyoré bumbari gorónor zoriya Gázar soror mazé Kamal Adnan hospitalot Gázar mazé ar doóine sára loi asé dé Folostini ókkolór górot mazé oin dóriyoré becá-becí luksán óiye bóli Gázar seheti edaraye hoiyé dé zana giyé. Gázat Israile larái goríyoré 45,097 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,07,244 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lotiyóre 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.